Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 10, versikulo 29. Sa lakniban ti Apo, dagiti awan basol na, ngam dadaelen na, dagiti agaramid iti dakas. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Agan-anad ka akanayon inton adda ka ni J. Abroad, ah? Wan ka di, bakit? Namin anon nga imbagam day ta. Da kayo kit di a iti anak ta, ti agan-anad akanayon. Saan abali kada kami iti anak ta? Tadwa kami dito eh. Si Kangay, agmay saka ijay. Kasano no agsakit ka, di awan mga sikasukan ka. Kabalak matibagik. Di ka kadiunay agdandanak, bakit? Ay, maikawa kaming tulakit di iti anak ta. Inton adda ka ni J. Abroad lakay. Saan abali Ta saan kanton amarigatan amang budget iti sweldok? Dakdakkel nga amang ti sweldok iti abroad. Isuasaan kayon to amarigatan iti anak ta. Saan kayon ton nga agbisin? Ay, nagrigat lakit din ayat ti biyang. Kasapo lampay ti umadayo, tapno lang guminawa ti panagbiag tayo. Aganos ta, bakit? Basta agurnungak. Iti kasta, inton makaurnungak, uray saan kanton nga agsubli ijay abroad. Kaano nga iti flight mo, Ben? Inton sumaron wa Sabado, tatang. Aya, di umadun taon ti kwartayaw, no adda ka ni Jabraud. Barang adagasat kong agabrod, tatang. Iti kasta, saan akakaasit ti pamilyak nga agbisin? Una, tapno sana kumkumpor ti pagututangan yu iti maisaang yu. Aramidak ti amin, tatang. Tabarang makalungaw kami, mat. Wayne, tapno sa anak mo tin aririingan nga utangan. Ngam pulos mo't adidak pa utangan, tatang. Ah, Pulos nga awan asiyo kanyak. Kan uray ni manang inis. Natangken ti panagpuspuso na. katita, lumastog kan? Di ka pa ila naka-abroad, lumastog ka na dagaws. Tatang, apay ngamin anas kan pailaeng nga umadayo kayo. Saan mo pa'y akayat? Magatang munto ti amin akayat mong ipagatang kaninanang mo. Agpayso, tatang? Gatangan to ni nanang amin akayat ko? Wen, anak ko. Anya ka kadilakay, tila ibagbagam iti anak na. Lara anak, addamot laeng limitasyon. Dagiti laeng kasapulan ti rumbang nga ipagatang mo. Ngamin, kasapulan tayo ti agurnong, tapno saan to nga agsubli ni tatang mo iti abroad. Wenanang, ngam, mabalinto ka di agatang mo dyan na pintas nga ay ayam nga ipagpagatang ko ken ka? O sige, ngam saan kumaatila ipagpagatang mo nga ay ayam, anak. Igatang talaangan iti makan, ngam ti igatang ta iti ay ayam. Gusto ti inam, anak. May mayatan ti makan, tamabsog kapay. Sige nga ro, tatang. Basta kanayon kayon to nga umawag, Wen, kanayon kantong awagan. Kumusta kayo ditan, bakit? Okay kami na ang lakay. Naawat kunti umuna apaw it mo. Ala, gatang munti kayat ti anak tang ay ayam. Wen, saan ka amadanagan? Kan gumatang ka iti naimas asidan nyo. Agyamanak ken ka lakay. Agyamanak iti panagayat mo kada kami iti anak na. Pakaragsakak asumaliwanwan ti biyag yung agina dita. Saan akas idi? Apulos nga awan agpautang kadata. Uray ni manang Ines, mayat ti kasasaad na itibiyag, ngampulos asaan nga agpautang. Kasanungukat amo namat ngamin nga awan ibayad ka. Wen ngam kabsat nakmat. Awan ka di ti kaasi na kanyak? Ala, saan mo apanunutan day talakay? Agsakit lang ang tinakam mo. Ti importante ita,
Adda kan dita abroad. Iso nga agan anos ka lakay. Wan, bakit? Agan ano sak para kada kayo iti anak ta. Aywan gayam. Inton sumarunong agpawitak, kaya't ko gumatang ka iti appliances dita balay. Gumatang ka iti TV ken ref. Inutam ti gumatang ka dagita. Iti kasta, adda pa kakitkitaan iti kaaddak ditoy. Sige lakay, no isuti ko nam. Alang rod, bakit? Kastapay. Tani, aginana akon. Kan uray si ka, aginana kamutan. Kita ti biyagan niya tatang. Kakaasi da idi nga agot utang iti maysaang da. Itatana ka abroad ni Ben. Agpalastog matan nga gatang iti appliances da ni Gina Lynn. Uy nga rod Di nalakat inurnong ti ipawpaw iti asawa na. Ipalastog na nga big time ti asawa nan. Pulos adi nakpay pinawitan ti anak ko. Ay kat dumawat kayo ngamin Anya nga tanga agpay sunod dumawat Angam, ikanak nga ta. Kat inimimutak met ida-iday. Datayo kat ti rumbang apawitan na atatang. Tadatayo kat nga ron ti kadaraan na. Padasan nyo ti umawag, dumawat kayo. Hello, bakit? Amom ka ding ay mawag ni tatang? Kat dumawdawat iti kwarta. Huwag nga rod, bakit? Kat pinawitan. Basit laang. Imbag ni tatang tadatal-talunan na pangalaan na iti pagbiag na. Idi siyak ti adda dita, pulos nga awan talunak. Di nakmat ikan iti uray basit lang nga talunak. Pulos adi dan asyan kanyak. Mas daawak mo't iti amam. Pulos adi nakapatawidan iti talunam. Numaminsan, pampanunutak paikit din, nga amangan no ampunak laang. Sa nabali lakay, agurnungak laang. Kat inton adan urnong ta, gumatang ta iti dagata. Day tamo ti planok, bakat? Iti kasta, uray sa anak kung agsubli dito'y abroad. Addan to talunak. Maragsakan nakparakan kagayam. Kita man talaga ti biyag. Asinsado kayo. Agyaman nak gayam. Amom ka di amay saka na pudno agayam. Si kaiditi kanayon kung as-asit nga no kasdyeng awanan kami. Kat ita, maragsakan nak makakitakan ka. Saan kan akakaasing agbirbirok iti pagutangam. Ay gayam, anya gayam ti kayat mo meriendaan. Mangisagana ak iti meriendatan. Amumot asa anak anapili iti makan. No anya ti adda, o di iso. Sige, mabit lang nga rot mapanak iti kusina. Tulungan kan amang isagana. Ala, umay ka nga rodan. Talaga bumakbak na ng daben tatang. Nakalaslas-tog pa iti asawa na. Di pa'y pumampansin. Mas dawak Sa bali mo't atao ti asitgan na. Imbag pa'y ngagpay so dayjay nga Estela. Tamayran ranod iti masapsapulan ni Ben. Anya nga tatirumbang nga ramida kaya. Tapno isardeng na napawitan ti asawa na. Kat datamot ti pawitan na. Padaksan ta ti asawa na tatang. Ibaga tangag dinamag nga dalalaki na. Ayun nga agpaiswan niya. Iti day nga ramidan ta. Makapungtot lakit din ni Ben iti asawa na. Hello, tatang. Nakaawag kayo, mat. Ada ka di bagayo? Nakaawag Tada importante nga ibagak. Anya day tatang. Amom ka di, tidamag dito'y lugar tayo. Ag dinamagan, ngaglalaki ni bakit mau. Ne. Saan nasaya at arabak day tatang? Ita kayo lang aruden nga umawag? Kastapay ti ibagayo? Gaputa masyanak ka, anak ko. Iso nga isardeng mau na pawitan ti asawam. Anya?
Ibusan na lang ti kwarta mi ti lalaki na. Agpayso ka di daytang ibagbagayo, tatang. Umawag ak aya, no saan nga agpayso ti baga. Kaya't kabanlaagan, anak ko. Sige, tatang. Kasaok to ti asawak. Aminan na ayamit nga dalalaki na. Sige nga ron, tatang. Isardang kun apawitan ti asawak. Agpayso nga ta ti imbaga ni tatang. Maaramid nga ta ti asawak ti aglalaki. Oh, imposible. Oh, tapno agtal na ti panunot ko. Ni Estela lang ti awagak. At damot number na kanyak. Dayta, agri-ring. Oh, hello, Ben. Imbag man, ta nakalagip ka nga umawag. Kumusta ka mo dito abroad? Nasayatak mo, Estela. At dala ko madamagak. Iso nga imawagakan ka. Anya dayta? Agpayso ka di nga aglalalaki ti asawak. Ni, asino mo tinagatal ti dila na anang ibagakan kay ti dayta? Amom, kanayo nak ijibalayo. Awan mo't makitkitak alalaki ni Gina Lynn. Kantunggal Romuar, kanayon nak nga ayaban. Anya? Apay nga rod anak ko na ni tatang. Nga agdinamag nga addalalaki ni Gina Lynn. Apal na siguro Ti agdinamag dito'y lugar tayo. Baknang kayon. Agasam dayta, nakabalay kayon. Ka nakagatang kayon itilotiyo. Idinto nga idi, nakakaasi kayong agut utang. Dayta titungtongan dagiti chismosa dito'y ayan tayo. Agyaman nak, Estela. Nalawlawagan matlaangan ti panunot ko. Saan ngamin nga agtal na ti panunot ko? Saan ka amamat pati kadagiti pamadpadakas, Ben? Amumat amanipod pa idi. Saanan anasaya ti trato dakan ka? Ita, patsyam ti ibagada? Saan abala, Estela? Dandanin ti panagawid ko. Agawid ka ngaminan. Dandani upat atawan mo ditan. Wen, ngam sorpresa ti panagawid ko. Awan ti pangibagaak, no kaano. Apay matasaan mo nga imbagbaga ti panagawid mo, lakay. Tapno na isaganaan mi ati panagawid mo. Pasensya kan, bakit? Kaya't kayo nga minasorpresaan. Talaga sinurpresa nakitikas na unay. Ay na, kailiw ka unay yan, lakay. Kasta akmat, bakit? Katangay at damot tin nagatang taalot Uray sa anak ko nga agsubli di abroad. Ay katuan alakay. At dapay matkit di urnong ko Mabalinta pa'y nga agrugi iti uray basit a negosyo ta. Nagawid kamit gaya man barok. Apay nga di mo man laimbaga tapno nasabat da ka. Talaga nga awan nang ibagaak iti panagawid ko, tatang. Takayat ko nga amuan, nupod nung adda lalaki ti asawak. Ha? Apay, tatang. Apay akayat yu apadaksen ti asawak kanyak. Anak dak kadi, wano ampunak lang. Manipod ini, awan apulos panangaasiyo kada kami. Itata makalunglungaw kami iti biyag. Kaya't da kami adadaalan. Apay akasta kayo, tatang. Anya launay tinagbasulak kada kayo. Anak, pakawanin na kuma. Pakawanin na, tama di tinararamid ko kada kayo. Nagahawid kaya man, ngampulos ade na imbaga kada tatang. Imot talaga. Huston, anak ko. Sardingan tanti kabsat mo. Husto tinakunana. Anya tinakunana, tatang? Agpay sumet kit di tinakunana. Apulos asaan ko akinasyan. Itatabak nangan ni Ben. Isun ti husto, tatang. Isun ti kampiyan nyo ita.
Saanan asyak, gaputan na bakbak nangan ni Ben ngam iti siyak. Sana kasta anak ko. Hanggang bye-bye antan. Saan ta napadpadaksan ida? Ang mga no ti imbagayo adaga nga itadyo kanyak kat itadyon ka ni Ben. Talaga para kini Ben tinabati adaga. Tanaalam mo ti parakin ka. Saan ka di ako nayo apara kanyak amin ti dagayo? Naamiris ko nga agpada kayo nga anak ko, Ines. Katapno saanin na panunutan ni Ben nga ampun kulaang. Itid ko, tirumbang nga parakin ko na. Saan kit di amay-may sa ti sa uyo Ay, tikit di rumbang nga aramidam. Ingkamot agkid daw iti pamakawan iti kabsat mo. Gaputawan mo't na aramidan da abasol ka data. Data tinagbalin anapaidam kadakwada. Inimimutan ta ida, idi pulos nga awananda. Pulos, adi ta ida kinaasyahan. Ti maysa a pamilya, rumbeng nga agsisinno portada, tapno naragsaklat ta ti panaglilinnanganda. Papagayam, di tan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.